Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu pa-17-hon dung Trinitatis, di tanggal 9 Oktober taon 2022. Dienet sian Evangelium Lukas bindu 17, mamungka sian ayat 11 ro di ayat 19. Songon on ma didok disi. Uju mardalan Ibana dompak Jerusalem, dibolus ma sian tongatonga ni luat Samaria dohot Galilea. Laho bongot tu sada huta, pajumpang ma Ibana dohot 10 halak na huliton, na jongjong mandaodao. Dipagogo nasida ma soaranasida, angka ninna ma: Jesus Guru, asi ma roham di hami. Jadi ninna Ibana ma marnidasa: Laho ma hamu patuduhon dirimuna tu angka malim. Jala di na laho i nasida, gabe ias ma nasida. Alai mulak do sahalak sian nasida, dung diida naung gabe malum ibana. Dipagogo ma soarana mamuji Debata. Dipatungkap do dirina tu jolo ni Jesus mandok mauliate. Jala halak Samaria do i. Alai ninna Jesus ma mangalusi: Nda 10 nasida naung gabe ias? Di dia do na sian ari? Ndang adong jumpang hape na olo mulak pasangaphon Debata, dungkon ni halak dagang on. Laos ninna ma mandok ibana: Hehe ma ho, laho ma, haporseaonmi do paluahon ho. I do sahatna hamu angka dongan na gabe turpuk jamita di Minggunta tanggal 9 Oktober taon 2022, marojahan di bagasan topik Haporseaon na Paluahon. Damang dainang dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, di turpuk jamita on tung tangkas do dipatorang taringot tu panghobasion ni Tuhan Jesus, uju di na mardalan Ibana dompak huta Jerusalem. Di na laho bongot Ibana tu sada huta, pajumpang ma Ibana dohot 10 halak na marsahit huliton manang marsahit kusta. Songon na somal di halak Israel, ia halak na marsahit huliton sipasidingon do i. Ndang tama i pajumpang dohot angka na torop. Ai dietong do halak na hona bura do na marsahit huliton. Ala ni i, sai mandaodao do nasida sian sihatoropan. Laos di tingki i pe, jongjong do 10 halak na marsahit huliton i mandaodao sian Tuhan Jesus. Alai laos dipagogo nasida ma mangido asi ni roha ni Tuhan i di bagasan soara na gogo. Didok ma tu Tuhan Jesus: Asi ma roham di hami. Ra nunga tangkas dibege nasida songon dia Tuhan Jesus na gok huaso i, na tuk pamalum angka na marsahit, na tuk patupa ragam ni angka halongangan. I do umbahen hirim roha nasida, asa dohot nasida manjalo halongangan na sian Tuhan i. Pos situtu roha nasida na ingkon malum nasida dibahen Tuhan Jesus. Dongan saporseaon, marnida na masa i, asi ma roha ni Tuhan Jesus. Di bagasan pandohan didok ma tu nasida: Laho ma hamu patuduhon dirimuna tu angka malim. Jala di na laho i nasida, gabe ias ma nasida. Pandohan i hamu angka dongan tung marhuaso situtu do i. Jala dihaporseai nasida. Ndang pola gabe pasoal nasida, manang gabe marungutungut manang sungkunsungkun di bagasan rohana. Gabe didok rupani, ai boasa disuru hami laho tu malim, so malum dope sahitnami on, ndang songon i didok nasida. Gariada diula nasida do pandohan ni Tuhan Jesus i. Jala laos disi do jumpang halongangan i. Laos di tonga dalan i, malum ma dihilala nasida. Andorang so sahat dope pajumpang dohot malim, nunga malum nasida. Hamu angka dongan, sian barita na masa i diajari do hita laho mangantusi paboa haporseaon i ingkon marparulaon do. Di bagasan haporseaon na marsitutu, naeng ma adong haunduhon. Nang pe sai hira na so masuk akal, alai ingkon ulahononta do. Songon pambahenan ni 10 halak na marsahit i, ndang masuk akal nian pandohan ni Tuhan Jesus i. Ingkon jolo malum do patuduhononhon diri tu malim. Alai so malum dope, nunga didok Tuhanta i, patuduhon hamu dirimuna. Jala toho ma di tonga dalan malum dihilala nasida. Laos disi do jumpang na hinirimna i. Adong haunduhon mangulahon songon pandohan ni Tuhan i. Molo na sialoanna i dipasiding halak do nasida ala ni parsahitonna i. Alai dung jumpang nasida dohot Tuhan Jesus, malum dihilala nasida, gabe laos arga ma ngoluna di adopan ni angka na torop. Asa dohonon hamu angka dongan dison, parjumpangan nasida dohot Tuhan Jesus ndang marisuang. Ndada holan pahisarhon pamatangna. Alai laos dohot do parjumpanganna i dohot Tuhan Jesus pahisarhon roha dohot pangkilalaan. Gabe sonang dihilala nasida. Na sialoanna i dipasiding halak, alai dung jumpang dohot Tuhan Jesus, malum parsahitonna, gabe arga ma nasida di adopan ni angka na torop. Ndang dipasiding be, alai gabe godang ma donganna. Damang dainang dongan saporseaon, tudos songon na marsahit hulit on i, ra adong do sian tonga-tonganta songon nasida, naung sanga agoan panghirimon ala ni angka hamoron di bagasan ngolu on. Olo ma i ala ni parsahiton, ala ni angka sipingkiran di ngolu siganup ari. Jala laos ala ni i, sai songon na so marga be hita di adopan ni angka na torop. Alai dison dipaingot hita, manang ise na olo ro mandapothon Tuhan i, jala porsea tu goar ni Tuhan Jesus, ndang pailahonna ibana. Paubaonna ma ngoluna, gabe hisar, gabe sumuang, gabe arga bahenonna. On ma hasurungan ni halak na olo porsea di Tuhan Jesus. Gabe sonang dihilala, gok las ni roha hinorhon ni Tuhan Jesus i. Hamu angka dongan, ndang adong las ni roha na sumurung ia so na manghaposi goar ni Tuhan i. Halak na manghaposi goar ni Tuhan Jesus, tongtong ma jumpangna pangkilalaan na di bagasan las ni roha. Tung pe godang ragam ni angka hamaolon, alai saleleng marpos ni roha hita di bagasan goar ni Tuhanta i, na margogo do hita, na marhasonangan do hita, na marlas ni roha do hita mangadopi jala manghamonangkon ragam ni angka paraloan na masa. Alai hamu angka dongan, sian turpuk on adong do hurang na taida dison. I ma sian pambahenan ni angka na marsahit hulit on i. Sian 10 halak naung malum sian hulit on, didok di turpuk on, holan sahalak do na ro mandapothon Tuhan Jesus, manungkap mamuji Tuhan i mandok mauliate. Anggo di tingki di mulana, sude do nasida marsiadu mangido asi ni roha ni Tuhan i. Hape dung malum, laos lupa do nasida. Sai adong do halak hamu angka dongan marpangalaho songon i. Anggo di tingki haporsuhon, so i nama gomos ni tangiangna. Alai dung jumpang na pinangidona, laos lupa do ibana. Ala ni i, so tung songon i hita. Di na tahaburjuhon mangido sipangidoon sian Tuhanta i, so tung lupa hita mandok mauliate. Halak na marsitutu porsea di goar ni Tuhan i, naeng do botoonna tong mandok mauliate. Halak na umboto mandok mauliate, laos taruli dipasupasu do ibana marlobilobi di bagasan ngoluna. Songon sahalak na umboto mandok mauliate, i ma halak Samaria, halak dagang do ibana, didok Tuhanta i tu ibana: Hehe ma ho, laho ma ho, haporseaonmi do paluahon ho. Ra hamu angka dongan, olo do sipata hita songon na lias diida angka donganta. Tarsongon halak Samaria i, tarsongon halak dagang i hita, ndang tama pajumpang dohot Tuhan i. Tarhira songon na so diparetokhon haporseaonta, parsitutuonta mamuji Tuhan i. Alani dison dipaingot hita hamu angka dongan, molo tung pe lea ho di adopan ni jolma, ingot ma, di bagasan haporseaon na sintong ho mangido asi ni roha ni Tuhan i, arga do ho di adopanna. Alani i unang mandele di ragam ni angka hasitahonon, di ragam ni angka pangkilalaan na dokdok. Alai ro ma ho mandapothon Tuhan i. Ingot, mansai arga do ho di adopan ni Tuhan Jesus. Antong, songon halak Samaria ma hita, na umboto mangido sipangidoon di bagasan haporseaon, huhut na umboto mandok mauliate di bagasan parsitutuon mamuji goar ni Tuhan i. Dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, di ragam ni panghobasion ni Tuhan Jesus, jotjot do didok Ibana tu angka na pinaluana sian ragam ni angka parsahiton nang ragam ni haporsuhon: Haporseaonmi do na paluahon ho. Ndang didok Tuhan Jesus tu nasida, alani ahu do ho malum, alani huasongku do ho baen gabe songon i. Ndang dung hea songon i hamu angka dongan. Nang pe nian gok huaso do Tuhanta Jesus. Asa pandohan haporseaonmi do paluahon ho, naeng mangajari sude hita jolma asa tongtong mangasahon haporseaon di goar ni Tuhanta i. Unang ma mangasahon gogo nang bisukta hita be. Molo tajaha di Heber bindu 11 ayat 1 didok disi: Alai anggo haporseaon i pos ni roha do i di angka sihirimon jala pamotoan na tontu taringot tu na so diida. Hamu angka dongan, toho situtu do pandohan i. Haporseaon i do na paposhon rohanta di angka na tahirim dohot na so dung hea taida. Laos i do umbahen didok Tuhan Jesus: Martua ma angka na porsea, atik pe so diida. Angkup ni i, dung do didok Tuhan Jesus: Molo adong haporseaonmu nasa batu ni siarum, na boi do dohononmu asa munsat dolok i. Lapatanna hamu angka dongan, ndang adong na so tarpatupa ni Tuhan i molo situtu hita porsea di Ibana. Alai i ma hita jolma on, jotjot do ganggu rohanta di huaso ni Tuhan i. Hape taida ma, lobi sian na tahirim i, na so dung hea tubu tu rohanta, na so dung hea tapingkiri, diparade Tuhan i do i singkop situtu hombar tu partingkianna. Alani i, naeng ma hita marnampunahon haporseaon na paluahon i. I ma haporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Haporseaon na paluahon i, i ma haporseaon na marsihohot di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhanta i. Ai holan di bagasan goar ni Tuhan Jesus do jumpang haluaon na singkop. Ndang adong jumpang haluaon sian portibi on, ia so holan haluaon na sian Tuhan Jesus. Jala holan di bagasan goarna i do jumpang haluaonta. Asa manang ise na porsea di Ibana, manang ise na porsea di goarna i, manang ise na porsea di huasona, jumpangna ma haluaon. Damang dainang, dongan sahaporseaon, domu tu topik ni jamita on, adong do songon on sada barita mardongan poda. Di sada tingki adong ma sada jabu na tarbakar. Hinorhon ni i sude pangisi ni jabu i dohot angka na sahuta i bisusahaon ma. Haruar ma nasida sian jabu na martutung i. Alai dung piga leleng, tarboto ma paboa adong dope hape sahalak nai anakhon ni parjabu i na tading di jabu i, tongon di lantai dua. Sai tumatangis ma dakdanak i mangido pangurupion. Dung i didok amongna i ma, manimbung ma ho asa hutangkup ho sian toru on. Alai mabiar do dakdanak i, ala holan asap nama dohot api na niidana. Anggo amongna na marsoara sian toru, ndang diida ibana be. Holan soara nama dibege. Dung i diulakhon amongna i ma muse mandok, Unang ho mabiar, timbung ma tu toru, ai tangkas do ho huida, hutangkup be ho. Ujungna, di na umbege pandohan i jala pos roha ni dakdanak i, naeng tangkupon ni apana i ibana, nang pe ndang diida di dia apana i, pos rohana, ditimbung ma tu toru. Toho ma hamu angka dongan, ditangkup bapana i ma ibana, malua sian parmaraan. Hamu angka dongan, torus songon sarito i, jotjot do hita mabiar di ngolunta on. Nang pe naung tabege ragam ni angka hata ni Tuhan i na mandok tu hita unang ho mabiar, alai jotjot do ganggu rohanta disi. Songon sarito i diajari hita hamu angka dongan asa unang tapaksahon parnidaanta. Alai marpangunsandian ma hita tu soara ni Tuhan i dohot parnidaanna. Ndang sarupa parnidaan ni Tuhan i dohot parnidaanta. Alani i hamu angka dongan, ingkon marpos ni roha do hita holan tu Ibana. Tabege soarana, taulahon pandohanna, pos rohanta, sai na jumpangta do haluaon. Hamu angka dongan, barita mardongan poda i patuduhon paboa i do gombaran ni haporseaon na paluahon, na marpos ni roha di huaso ni Tuhan i. Ndang bisuk nang gogo na tapangasahon. Jala ndang holan mandok porsea hita malo. Alai situtu do hita patuduhon haporseaon i di bagasan pambahenan na tutu. Tangkas do i songon na tarsurat di Jakobus 2 ayat 26. Ai songon daging i na mate, anggo so martondi, songon i do mate haporseaon na so marulaon. Alani i hamu angka dongan, mansai ringkot do haporseaon na marparulaon. Songon 10 halak na marsahit hulit on i. Dihaporseai nasida Tuhan Jesus. Jala diulahon pandohanna, jumpang ma tutu haluaon sian parsahiton i. Antong nuaeng hamu angka dongan, manang aha pe na masa di ngolumi, ingot ma manjouhon goar ni Tuhan Jesus. Ingot ma ro mandapothon Tuhan i di bagasan tangiangmi. Jou goarna, uju marsahit ho. Jou goarna, uju marungkil ho. Jou goarna, uju masa ragam ni angka parsorion di ngolumi. Jala pos roham, jumpangmu do na dumenggan di ngolum songon na hinirimmi, tudos songon na sinangkapan ni Tuhan i. Asal porsea ho tu Ibana. Jala dung jumpang na pinangidom, tiru ma songon halak Samaria i. Mandok mauliate di goar ni Tuhan i, mamuji goarna, di siala denggan ni basana na pinatongonna di ngolum. Martangiang ma ho, dok ma tu Tuhan i: Asi ma roham di ahu Tuhan. Palua ma ahu sian ragam ni parsorionhon. Pos do rohangku, ramotanmu ahu, pasupasuanmu ahu, lehononmu tu ahu na dumenggan di bagasan ngolungkon. Ingot ma, haporseaonmi do di bagasan goar ni Tuhan Jesus na tuk paluahon ho. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata, parasi roha na sumurung, sai tongtong ma pasaorhon Tondimi di bagasan rohanami na margogihon hami, jala manogunogu hami, asa tongtong hami marhaporseaon na sintong di goar ni Tuhan Jesus. Ai holan di bagasan goar ni Kristus do jumpangnami haluaon na manongtong i. Antong asi ma roham di hami. Palua ma hami sian ragam ni angka na so rap di ngolunami on. Pasupasu, pargogoi ngolunami ganup marsadasada. Ramoti hami di bagasan asi dohot holong ni roham. Marhitehite goar ni Tuhan Jesus Kristus, goar na gok huaso, na tuk paluahon hami. Amen.